Líder nasional Kairala Sanana Gusmão hamutu ko Cruz Vermelha Timor-Leste realiza atividade caridade bamalo kubit laik sira ia aldea Sukalau, Koalau, Sukudare, Posto Administrativo Veracruz, Município de Ili. Chefe Departamento de Gestão de Desastre Cruz Vermelha Hermenegildo Cardoso Hateten, durante estado de emergência, voluntário si Cruz Vermelha continua halo socialização com a COVID-19, mas bem realidade ia terreno, comunidade barak makhalerik ba necessidade básico. Hanya si tutu tena kata ki ha momentu tempo barak ni nelara ma te tutu enfrente hela surto COVID ne tamane ma kam nia voluntario shira durante ne ita haruka tumba iha terreno parbele spaila fahe o partila informasaun kona ba uinsa atahal prevensaun ma COVID-19 ne nini rasik ikusmai identifika kata ki ha komunidade barak ma apresenta sira nia sofrimento sira tete kata ami durante na misim informação kona ba prevenção ni nia barak liona ma be amni kabung mamu kela então ho intenção serne o inhira amni voluntário so filhi kes fali sira hasor diretamente ho itania avo itania liderança ne be harumi te bes povo timori dene avonana o de apresenta questão hirak ne então iha momento ne kedas ite iha konfirmasaun kata pronto ite tingkah hal nanti batruma nebe ami mai ho amni voluntário sia fili kes mai per sira hal fili fal assessment onde hal fili verifikasau kik ho de identifica safe familia 18 mak nebe kategoria ba iha kibit ne menos teptebes kompar ho sir sel seluk hau agradece teptebes ba bot nebe cruzul mere ho abonan sira jura ne tamba durante fulan rone moras ne halo po sir la sai sir ati ajuda itu angka barak hau agradece ba necessário seria Muris ba magnético. Hafon entrega sa sang hirak ne líder nasional Nemos kontaktu ba ekipo bombero sori fo apoio ba komunidade Balung ne bene uma hetan stragus impacto si Aitohar. Nune líder nasional akompanyo si membro Cruz Vermelha continua mai visita edifício Cruz Vermelha nian ia visita ne sanana Gusmão husu ba foin sa sir atu 45 ho di dehan labele funutan. Ime foi sae akompanyo tuir parigus fal mai Halo tuir dalam los. Estado de emergência se ia. E mas tem halo tuir. Mas importante li uma guida né. La bele ia. Violência. É nome malu. A coag malu. La bele, la bele, la bele liu. É no encanta. Bele ia oportunidade a tu halo violência. La bele liu. Rona? Rona! La belle, la belle funu. Quelli di dia che è? La belle funu. Eita! Ultima! Te agrada la belle tampo. La belle funu. Tuir plano, líder nacional ne se continua realiza asa un caridade ma maluk sira nebe, precisa ia area rural. Jimmy Fernandez, Clementino Maia, GMN.